يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي حمد وشكر جترا، يا ربي صلواتنا تربك لسر روحي پیغمبر، يا ربي سلامي ما بيجينا روحي پیغمبر عليه الصلاة والسلام. چه تشتیهانی کو مری دکه پی روژی مران دشکه، او تشتی کو پی روژی مران دشکه ده قسمه. قسمه که روژی مران دشکه و لمران دبه فرض مری روژی قضا بکه روکه بروکه، و تشتنا هنا لمران دبه فرض کو مری قضا بکه و کفاره جی کفاره خجی هي. چه تشتی هانا کو روژی مران دشکه و لمران دبه فرض مری قضا تانه بکه. مذهب حنفی دا 57 تشتن. ام قال هناك تشتي هناك مهمة بر سؤال دبن دنيف خلقه. مري تشتكي بخوة كنا خارنا، مثلا پلگا بخوي، مثلا حري بخوي، مثلا خوي پر بخوي، مثلا رز يان برغل خاف بخوي، مثلا ميواكي بخوي ين تمام نبي يني كسكه. يعني إنسان عادة ناخه واتشتانا كماري دري الروجي دا واتشتانا بخه بي روجي مران دشكه و مري قضا بكه. درمان كماري واخه، درماني كماري وادخه شراب يعني يعني حبي كماري وادخه دخه او جي بي روجي مران دشكه. قطرة قطرة هناك ايد بوز دا و ايد جوهان دا. قطرة يعني نقطة درمينك ومريدك بوزي خا يعني ايكو دك جوه خا او جي بي روجي مران دشكي. ورشي مخصوص ورشي عمدا كمري خا ورشي بك ولو كنت قصر عندك به بي روجي مران دشكي. ورشي نبكي في مران بو لكن مران فقران مران فقران ولو تقص عندك بيدي سفير روجي مران دشكي. إنسانك عذرك الشرعي في الرهية مثلا سفرية يعني نخشة روجي قرد إجارة دفي حالي دا رابو خار يعني فخار يعني فعلك كوبي روجي مرام دشكي كر ويا لكفارة ناكفة وفقط روجي خا وديگرينه لأنه عذرك خوي شرعي نخاشة يعني سفرية. سيرون بي روجي مرام دشكي. إنسانك خار وخار بكلفت خار راكت بري آزاني يعني شك دكي عجب آزاني سبابي عجب آزاني سباب نبيه ورابو وفعلنا كر لكن حقيقة آزاني سباب خاندية يعني بي وقت آزاني تبي كل نبيست يعني جينا مري دنگي آزاني نابيزه مثلا بگندان يعني باجار مسلمانان يعني اللي جيه كده كو دنگي آزان نبيزه او شك دكي كو عجب آزان سبي بي عجب نبي وجرابو او فعلنا كر وياجي دكي رجي خوا قضا بكي وقت كو دورا جيرا بيري بي كو يعني وچاغه وقت سبي بيه. يكي كو افطار بكي فكرة وبكو آزان مغرب خنديه و درا بیلی بو که آزان مغرب نخوندیه درا بیلی بو که آزان مغرب نخوندیه جرا ثابت بو که آزان مغرب نخوندیه او جروجی آقا دشکه و گره رو که جبر وی روی را وگرینه قضا بکه. الاستماع بروجي مران دشكي. Jinê hane ku di edetê de, dewra şehriyê yan heyda yan edete yanî navê xwe pir. Va jî jê re cayîz nake rojî bigire. Eger ku rojî bigire jî yanî rojî xwe nêhesibandin jê re. Nîfas di pê ku zarî dibe ew çend roj ku yanî hîn xûn bi jinê re heye navê xwe nîfas ew jî di waryan de gereke rojî negire, rojî jê nê qebûlkirin hetanî ku ew ya nufesa a. Însanekî ku fe'lek yan gotinek kir pê bû murted yanî ji dînî îslamê derket. Em bêjin meselen heqaretê yanî wel'iyazûbîllah heqaretê Qur'anê kir yan şorne li ser Hezretî Pêxember kir, şorne xerab kirin yan li ser Qur'anê yan li ser îslamê. Va tiştî hanê ku pê însan ji ji îslamê derdikeve bi wê lefzî zaten rojiya wî dişkê. Nano wî ihane tewre mezin xerab kir, ê rojî jî pê re dişkê. Ma ez bibêjim, tiştî hane ku rojî meran dişkê û li meran dibe ferz ku merî qeza bike û tobe bike û kefara bike. Ew tiştana çi ne? Yanî vayî gunêhanê tewrî mezin kiriye. Vaya El-cimâ el-kâmil yanî wextî ku peya û jin bi hev re rakevin. Ew ya el-cimâ el-kâmil ew ya pê gerek qeza bike û tobe bike û kefara bike. Yan em bibêjin gerek tobe bike û qeza bike û kefara bike. Li cem Henefiyan û Malikiyan dibêjin xwarin, el-ekl li ğizain wa ma fî ma'nahu bidûnî uzrin şer'î. Yanî xwarin yanî vexwarin bê sebebekî bê sebebekî bê uzrekî şer'î meqbûl ku bixwe yan vexwe yan wa ma fî ma'nahu bînî cixareyê. Cixare yanî ergîlê yan heşîşe, efyûne, ez çi zan va tiştê va belana. Ku va xwe va tiştana ew jî li cem henefiyan û malikiyan lê dibe ferz ku rojiya xwe qeza bike, tobe bike û kefara bide. Îca kefara çi ye? Kefara Berê ebîd hebû, kefara gerek însanekî ku rojiya xwe şikênand gerek ebîdekî azad bike, hurriyetê wî bibe sebebê ku bibe hur. Subhanallah li ser îslamê şorê dikin, dibên ubûdiyet û nizam çi şor nedikin. Minê di îslamê de însanekî xeletiyek çêke di rojiya xwe de xeletî bike ê çitonî sulh dike mabênê xwe û Rebbê xwe ku here însanekî ebîd azad bike. Yanî îslam ji azadî hez dike. Me nedî di tiştekî di îslamê de ku merî yan dişiyekî bike ê îslam di me re di me re dibêje gereke te here însanekî azad bikî ebîd. Îslam dibêje gerek te însanekî ebîd bikî azad. Va sebe ku pê kesî hanê ku ser îslamê şore dikin pê yanî zimanê xwe yanî qut bikin, zimanê xwe yanî haja zimanê xwe hebin. Neyse însanekî va tiştê ku me gotine el cima el kamil yanî el ekil li ğizain bidûnî uzrin şer'î va tiştana kirin gerek ew ya el kefara bide. Ewel kefara itqu reqebe ebîdekî azad bike. Eger ku ebîd tune bin bînî zemanê me de ebîd tune ne wê çi bike? Wê du wê du mehe mutetabe yanî wê 60 royî li pê hevdi ema li pê hevdi. Ku rokê di ortê de bixwe dikê rebê tekrar dest pê bike bû 60 roy. Em bêjin 59 royan rojî girt û riya şêstî rabû xwar. Ew gerek rabê tekrar ji nî de dest pê bike. Yanî ew 59 roy wî nêne hesibandin. Îcar ulema dibêjin gerek gerek ew 60 royî meyze bike. Yanî yanî îxtiyar bike 60 royî ku tê de êdî tune bin. Tê de rone ku yanî 60 royî dikê bi hev re qalib eyn pakêt yanî 60 royî dikê bi hev re rojî bigire. Eger ku nikane 60 royî bi hev re rojî bigire, yanî eslen nexweş e yan xwedî uzr e yan nikane 60 royî bi hev re rojî bigire, ew gerek e 60 miskînî xwarinê bi wan de. Wê xwarinê 60. Sittîn, 60 miskînî wê bi xwarin bike. Vana li cem li cem her sê mezhebê îslamî, Malikî, Henefî, Şafiî, Henbelî gerek wenî be, bi vê tertîbê be. Yanî rojî 60 royî ku nikane wê dûra here 60 feqîrî, 60 miskînî bi xwarin bike. Lakin di mezhebê Malikî de xwe jî gor ku Ustazê me Zuheyrî dibêje, dibê li cem Malikiyan ala texyîr yanî ne ala tertîb. Yanî li mezhebê Malikî yekî ku va curmana kirin ew ya dikane bibêje ez tevî ku dikane rojî bigire ew ya dikane di mezhebê Malikî de bibêje ez kê 60 feqîrî 60 miskînî bi nan bikime. Êvay gişkî ji ber ro ketene. Yanî ro ketene kefarê xwe va 60 ro rojî yan 60 feqîrî bi bi xwarin bikî, 60 miskînî bi feqîrî 60 miskînî bi xwarin bikî. Balê xwe pê din yanî di îslamê çiqasa gunakî pirrî mezin e. Me tobe jî pê gerek e yanî. Yanî gunakî pirrî mezin e. Ew kesê hane ku rojî nagirin, bi royan rojî nagirin, bi salan rojî nagirin. Ew halê wan çi ye li ber Rebbil Alemîn? Ewana cerîmê wan e pirre mezin e. Gunê wan e pirre mezin e. Di kebaîran de yanî Ez Zehebî kitabek xwe yê El Kebaîr yanî gunê wan e ku pirre mezin, gunê wan e ku yanî nebînî saxaran, gunê wan e ku bi nimiyê bi nimiyê cumeyê heta cumeyê af nabe, bi bi ferzan heta ferzan af nabe, bi rojî girtinê remezanê hetanê remezanê af nabe, ew gunana ancax tobe bike, bi şertê tobe. Yek ji wa tiştana çi ye Zehebî dibê? Dibê ku merî roke remezanê bê uzr rojî negire. Bê uzr rojî negire. Wax ew însanê wan e ku lê ku ji wan re bînî heve, ew însanê wan e ku di rojiya royê rojiya remezanê ji wan re taştê û navrê û şîve hazir dikin, ew dibe sebeb jinê wî jî pê re dixwe û zarê wî jî dixwin pê re. Yanî miletê xwe, miletê malê xwe teşcî dike, bi wan re motîv dike, yanî wan wan jî bi xwe re germ dike ku rojî negirin ew jî bi wan re bixwe. Eceb cezayê wî çi ye? Ya Letîf. Ewena yanî me careke me xutbak çê kir, me got va însanê hane ku yanî herbê Xwedê Teala dikin. Ew însanê hane ku hîn ji wan xerabtir ew însanê hane ku li dervayî malê Di şerê de radibe xwarin û vexwarinê û cixarê û ergîlê ya Letîf vana gunê vana pir mezin vana ne ji Xwedê fedî dikin ne ji qûlê Xwedê fedî dikin. Yanî ne hurmeta dîn li cem wan heye ne hurmeta misilmanan heye ne hurmeta Xwedê Teala heye. Yanî en az bîna ku Tirkan gotî, En az here xwe veşêre li cihekî bixwe. Ma tu çi re derdikevî dervayî malê te? Yanî dîmegî tu bînî ku bînî ku çitonî şeytan hez dike hevalê xwe pir bin, ew jî dixwaze hevalê xwe pir bin. Însanê dawetkarê Îslamê dixwaze rojîkar zêde bibin. Ew yardime yardime pêxember dike, yardime Quranê dike, yardime Îslamê dike dixwaze Însanê îtaetê pir bibin. Ew însanê anê ku li derve xwarin û vexwarinê dixwe û cigarê vedixwe, ew dixwaze eskerê şeytên pir bibin, miletê şeytên pir bibe. Ew tu rojî nagirî, temam tu rojî nagirî, Xwedê Xwedê yanî gunê megiyan af bike, gunê her însanî af bike. Qe me xencê xwe jî germ neke ku rojî rojî bişkîne. Rokê ku te tobe kir yanî xeteke xwe vegerê çêke ku tu rokê vegerî cem Rebbil Alemîn bira rokî bi rokî sipî tu vegerî cem Rebbil Alemîn. Ma tu çira gunê xwe jî radikî gunê dinê gişkî bi xwe re radikî. Tu herbê Rebbil Alemîn dikî. Însan ne yê ku herbê Rebbil Alemîn bike. Însan tew ne tiştek e. Dinya alem ne tiştek e. Were em wînin balê xwe va nexweşî ku niha çêbî webayê koronayê ku çêbîye. Wa dîn ew dewletê hane mezin, ew dewletê hane ku qala milyaratan, trilyonata dikin, malê xwe pê din hîro ketine çi haliyê, çi felaketê ketinê kê ye. Kesek nefikirê herbê Rebbil Alemîn bike. Însan gunan dike, kesekî ku gunan nake tune ne, kesekî masûm tune ne. Xence Pêxember aleyhî selatû weselam. Kesî masûm tune. Em gişkî gunan dikin. Lakin ku însan gune kir, Pêxember aleyhisselam dibêje îstetîrû. Xwe bisitirîn. Yo bira kulfetî te nizan be, bira zarî te nizan be. Tew te nikom bû illa kulfetî te zan, bira kulfetî te zan be. Ma tu çira te illa dibî walla ji me re nên çêkin û navrê çêkin û taştê û belkî belkî pêşî rojî yanî yanî jinik yanî zarî yanî belkî niyeta wan e rojî hebe tu yardime şeytîn dikî manewiyatê wan tu dişkênî. Ji Xwedê Teala bitirse. Yanî vê herbê Rebbil Alemîn meke. Ez dibêjim. Kî xwedî mal be, malbat be û rabe di royê rojî Remezanê jê re sifrê xwarinê deynin di ortê malê û rabin jê re li mitbaxê jê re xwarinê çêkin yanî zarê wî kulfetî wî jê re çêkin ez dibêm vaya bînê însanekî şûrê xwe rakirî dibê ya Rabbî ez kê şerê te bikim. Lakin te ne bixwaze şerê tu ne ew kesî ku şerê Rebbil Alemîn bikî. Xwedê Teala gunê me giyan af bike, Xwedê Teala înşallah menfeetê di vê gotina ku me gotiye têke û Rebbil Alemîn înşallah beriya menfeetê li min bike. Wa gotina dawî gotina xweş Elhamdulillahî Rebbil Alemîn. Wesselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh.